Komiði sæl. Það er spennandi sjónvarpskvöld framundan í kvöld. Eftir að börnin hafa fylgst með nígeríska drengnum Ngulu, sýnum við fréttaskýringa þáttum neytendamál á Íslandi. Klukkan 8 eru fréttir og veður á sínum stað, en við ljúkum svo kvöldinu með grænlensku spennumyndinni Skattejakt eða Súlísarpok. Grænlenskan veiðimann rekur til Svalbarða á kajak sínum og lendir þar í ótal ævintýrum. Það er óvægt að segja að allir ættu að finna eitthvað við sitt hæfi í sjónvarpinu í kvöld. Að horfa á leiðinlegt sjónvarpsefni ekki góð skemmtun. Í Skjábíó geturðu leikt þér skemmtilega mynd á tilboði á aðeins 350 krónur. Skjárbíó með yfir 2000 titla. Það alltaf opið, myndirnar eru alltaf inni og þú færð aldrei sekt. Horfðu þegar þér hentar. Hringdu núna í 807.000 og fáðu aðgang að Skjábíó.